Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Tariki ni sana na ibere cy'umutinyo kana mwako yiga bwikirwe bere 25 noyomo ensane yamo yabona mugorobo mwancu murigeria no gasemelya ko nimna kwabere ko gutwara oburigeria borobi yakegima nebiro binde na ndingo kwarigania asemesa ya mangana mayiya ngomanye nari abere kagwatika korwa chingongo cyonsi inyechense tubate sensemeri mitandao Facebook na boigo YouTube asoko eneke buna kwenyorora sinchira yobikirano Tetera nenke Rubo Frida nigotoku batenera Brian Achaka Barnabas Ndari na boigo misef asoko neke buna chibi channel yogi yago kirasuli asinchira yabene na tukapatiana 48 hours ultimatums failure to which we will mobilize anyone who feel like ababwatani bekyombegia mtetezi kogosereri okorobekana onyo mu waziro pio endanyi tagwetigemeremo tafadhali we are tired abagusiba basokire babwato bosokwa bonene na every time some of the leaders bakogenda on the media station bakogenda baerete obosokwa bonene sana abaguzira are bagutara mbaligeretia maiso isiga tigagochecheria oborai bwo mugusino kubolia kwaye Rogers Muturi. Hatujalipisha mtu hata shilingi moja, ni vile tumejitolea kusaidia watu wa Mungu ili wapate afya. Barika kwarigania obolingolia bwabo sabu nenchere ya moyo gwikirania litukolia bochenu ensengima. Karibu sana mwancho murielia ko yamanye asinchira iyo boikirano mutole Yesu Kristo otokwera asi omusaraba igoro nabo igo koboka maiga ya matukatato nenchira yamo yo gotolia korwa ase ebibito asorogendo rwa matuko atanatato nikaba Kristo bagweitia igoro yebibe byabo abwasekelisia ge Katolike ge koraga buna mwanya bantu atige bibe nabo igo gotolika chinga kichonsi mulikito Vincent Munda na twariganiria oroboti rweikiyiga encheno Chitariki 29 omutinyo gatatu omwaka oyo rituko ria makendo gose Palm Sunday ekilisia kia Katoliki ensengima kigachake weekend takatibu gose weekend chenu aya na matukatano natatu akorokia orogendo rwaye Yesu Kristo asogototoria mwanyabanto kurwa sebibe umusasiroti Arnold Maronga kurwe parish ya Manga no musasiroti Lucas Ongesa Manua kurwe parish ya St Patrick Marani nabo abakwaneli baito mwanyabanto ilia kwiruto somusaraba ya nyoro gutoleka no gutoleka okugwachira singinjo Kristo wira makweli na obokire Nga igotwensia una bakristo tobokire kurwa sama kweli egekarobero mutangani gosobero igwo gotongora kurwa sama okubwa makweli ase wiki yentagatifu ekerenge kenene kyobo menyo bwa bakristo baito asama tukatano ye wiki yentagatifu neria komenyera ebibisero byo gotolwa na ebibisero byo gotolwa no kwenyore mechando ya Yesu Kristo ogokwa kwaye na okuboka kwaye tuganyerete ogocha kwaye ria kabere rituko ria makendo gose Palm Sunday Yesu Kristo agasomochio Jerusalem karinete mano yetigere na kwalirwa mato ya makendo chiangane bitamba uno muruti enchirerio kolina emano yebunda nenchiremo yogotoro kyo weke ya kwaye naigo gotorangeria twensi mwanyabanto balia torigeti gotoleka ine tonyare wekeya ase oweite bibito na gocha ase Nyasaye ene nchire ya moyo korokia na intwe asorogendo rwetu rubogima ubo Kristo buna Nyasaye tuganyere tugutwarigania asoburuti bwaye bwigoro ase nchira yogo soburuti bwaye bwigoro na rigetikira mwanyabanto anyare wekeya
narigetikira mwanya bantu anyari gwitebe byaye narigetikira mwanya bantu rituko ria tichirimo yesaga ikenyomba yaise na guturubania ebinto agaka abantu emekari chigoetera buna ebare gutumeka aritari ya Nyasaye bobe tichi kabere yesaga kwa mabuta aria petani na korandi ebitunwa bya olives tichi gatatu omoroki wa Judas akagengana kumurwa Yesu aitwe eriane ritagatibu Yesu Kristo agasanke mesa ya omoerio na abaroki babaye agasaba somogondo Getsemani korengana na marika matagatibu Yesu Kristo nigarwetwe na Judas buna bakolte ndagira ya marogoba nigabegetwe byara ekero Yesu Kristo omogoroboria paske tarachi koba Passover akarangiria abatumu baye bakamuhariganira ndagira keba ikaransire mesa akabogori umugati akayosesenia agahakira Nyasaye buya na komobo nene bwaye akayomega akabatumu bwaye akabatebi bwata mwensi murie oyo no moberone oraruwe okoba inwe na boigo akabogori getabo gechire vine akagesesenia agahakira Nyasaye ngambiya mono akabatumu baye akabatebya bwata mwensi monywe ekenege tabo kia manyingane amanyinga yegetabanie kiyegetakoera amanyinga yane naiteke koba inwe amono gotorwa kwa bantu bonsi korabo asokominyara eke mwanseke kia Yesu Kristo akoreta sendagererio moerio nero yarenge ndagererio moerio asogotorio mwanya bantu echo mengia yesaga kumerwa ugokwa agakwemekarichi n'abaskali abo bamuitete n'endigitani bakamochecheria mono bakamubetereria Yesu Kristo aimukyo musaraba orengo mulito gochiaria gorigota nabo igo asamanyingaya etegeta so musaraba a Yesu Kristo asenchererio goiteka ine akaba emboria akabe kyorokereri kyotori wa gwaito kya mwanya bantu na akaba naro yogotoria mwanya bantu naigo asamanyengaria twensi tokonyoro kuwenwa kubugima bwetu tokoiranirwa ekini kiritu asire tugweterekebe namba ibere tokonyoro kwabiro kwebibe na koroisiwa abayia abachenu asorogendo rwetu rugo Kristo wetramanyinga Yesu Kristo itegeta sumusaraba namba isato ine asamanyengaria aitegeta Yesu Kristo sumusaraba nigo agotoiraniryo bugima obugima botakoera asenyasaye ri sacramento ri Eucharistia ngenje yaye niki asi Yesu Kristo bweko monyene akumwanswa na Nyasaye isoye nere bweko monyene akwemwansa asengeje yogotorwa wetu asigo nere ke mwanso naende nero mwansite litukuri chume mtakatifu etokuinyora emechando ya Yesu Kristo ogosusura kwa Yesu Kristo okobambwa kwa Yesu Kristo ogokwa Yesu Kristo asomusaraba na ogotinde kwa kwaye asenga kiye yechume mtakatifu ama somaito kurwa sebanchiri ya Yohana 19 ebanchiri ya Matayo 25 ebanchiri ya Marko 14 ebanchiri ya Luka 20 ama soma yago tobeka twensi asorogendo rukoinyora nikikia moberete Yesu Kristo asogotutoria ekeroriria agambe tuwekina na akanachirwe kina asenchire tarenge yo maena no goronge lakini goikirania mariko ayakababo nera gateba tata onye no wancha kwao inankwe nganywe gakombe kikime chano asogotori kwa manya bantu tugo wancha kwao wakoreka omahirio ye abakristo bagosanga orogendoro rugo chakerenchera yo musaraba kurwa chisenta cyabo omahirio ya baji cha separish asabagotwara ine o esiko asomusaraba umutagatifu na koinyora nga twensi mwanya bantu ntwatoretiwe wetera asomusaraba umutagatifu o Yesu Kristo Ditkerigana lyo mukiza abantu kumanyanga amaene Kristo omukwerera somusaraba niryo tobona tukirina sama mabena inde abona koba ogokora ayara mayoka yakumukonyegera ende koba kuyene umu bwa karna kale enyongesa nere Jumamosi ntagatifu Yesu agatinde kwa sembera ime no moyo yo gatirimbuka gocha magombe nerituko twensi tokendesa ekera Yesu Kristo tindekirwe echumamosi mogoroba abakristo bonsi ngosangirekana bale ensengima ase okuinyorobo tukoboria Yesu Kristo abogete kurwase embera tumpigie mfufuka haleluya tumekombolewa vigelegele na mababe tumpigie haleluya wa haleluya asokoboka kwaye
ine akabua makweli, ine akabua chingurukia omosunte, ine akarabiriense oborabu. Na abakristo abakatoliki toguta omorero isiko ase omorero yokobe kyorokererio kyorogendoro ya ogochako koya ase togotongia omusumoyo opaska te abakristo bonsinga tigangebe kyorokereria ase tole ng'obugumo bwitu bwaonchoreire twabera abakristo abaya igekora twenyoire ng'a kristo atukwira ase omusaraba twabera monera ase oitukurio gwaitona nabo igo twachingira monera itukurio kubuka kwaye igo ng'a amatuka yonsi pi atunyuri obukristo bwitu ng'a ntogenda twenda ukina kimuika nabo igo okora ogwancha kwaye kwa Nyasaye tata netulyario ni obugumo bwa kanya kare akabetaya ase abantu bameta ase omosunte omusumo oyo omusasiroti kayo tongiri nobwate ebyorokererio Yesu Kristo nero omochakano naende nero omwerio Yesu Kristo akogamba chingaki chionsi emyaka yonsi ebiro byonsi na linde lyonsi ase nchirenga buna eyo yagera twabeke esaini eye na kohorokia abakristo ng'amaene Yesu Kristo nero omogambi w'abantu bonsi ebe nechingaki ky'omosunte ebe nechingaki ky'omobaso Yesu Kristo nero oborabu ase abantu bonsi. Ejumapiri y'omogoko Yesu akaboka kurasa abakure na korina igora saikaransta sobuli bwa Nyasaye eng'ana yana ase bonsi tung'anye kurwasa chingencho ky'omosunte tung'anye kurwasa amakora y'omosunte tumuiranire Kristo Yesu oyora oborabu bwaitu twensi togoke aleluya aleluya obokire kurwasa abakure amatuka yonsi nigagotenyori ntwe buna abakristo buna emechando yaito nere yengencho mono ekero toranyirwanie tore amo okobokigwa kwa Yesu Kristo kurwasa abakure nigakogotokonya na gotonyore buna ekirisia nkwagachokere boya ngoe gwakere kenie kia nende kerore keye nigogokiniwa nche Vincent Monda na kwariganire aya Imeyen Soko TV. Mbiamano sana umulikito Vincent Monda haso gutwariganiria oroboti roko mulikera kwa nabo igokoboka kwa Yesu Kristo nabo igo chinchera abege no abege Kristo bene tagochena enkoro yabo goska busyo mwanchi muliye nigongo kumanyuna ekarolitko lero lyarenge lyo gochengera obocheno ensengima nigo mo MCA bwe wodi ibeno Moske Steve Arika kubatana nyagitari ya Ronya litko lero bakirania umurubirio bukoringolia abamenyi be wodi ibeno amaroire batali gwakanera bonabono borire bweskali kansa amana amaroire korengana n'umuteneri w'enyagitari ya Ronya Peter Roli nigaenekirie umubaro munge bw'abantu abo besokire konyora obubwene emiyegetikia Nyantrago asibona abantu bonsi baburiwe kogendera gwesokia nabo igokoringorigwa elio konyora obwenia genge mulikyo ito Petro Machini noroboti rwasobwime naso maiga bogori chengera ritkorio bocheno ensengima aso omayiga organetwe no mo MCA bwe wodi ibe no Moske Steve Arika kubaterna nyagitari ya Ronya asabantu aho banyoro bwene bwabosa kurwase nyagitari yo bono nje onale goteba nga Ronya mbuyamono nande mbuyamono kurengana no Moske Steve Arika nigaira irobya bwa okowena no bwene obwo asibono abori abantu kwene kingankorengo bale eleko manya gengyo amaruire ya abachandete akiranga mbuyamono ase nyagitari ya Ronya Hospital aso kwerugo charero litukulyo goserekea ensengima igoro yobochenu na kurwali abantu segitiki Kenya ntrogo obuya kero montocha nyorira mariogo ondo pimiru n'abanyagitari alenta n'abanyagitari bare experience bakonyire abantu baito na botambe ko batebinga botanga mbuya kubwa kubwenya igo abandi bapimiru abandi basomiwe abandi basemiwe igo ngwaka nande libagalinde nkolira ase Pastor Rogers Nyaputo Vatican Kyogoro nerenga mbuyamono Ronya na Pastor naro okwane kirekyo nigo Moske Steve Arika airero buya abo ogochkwagacho wensemo ya KMTC sensemeyo asabe kireteneni nigemero biriansi ya bekrensemo kwene kinga itaro yomrai bwense nechkwene kinga KMTC nechkonya kabage kwagacho TC nge ya ibeno eskuru eyo bwenya nande bune president etegocha lakini nko bakikishira nga mangana MTC ibeno kiregen agamba no mwesimiwa zaidi janda omuntu oli irete kine koti na ruse kine koti bono tendering
ere process omonto achaba awarded egere KMTC chake igo mutinyu gatano igo buno goika yachakire igo abantu baito monyaka wasiwasi ekiagera gwetera CDF nebekere budget ya 20 million igo eronechere asensemo yobutenere bw'enyagitari ya ronya nigo bagokeire getambukiro gyokwena n'obubweni obwo asa abantu banyora obubwenia. Expectation yetu ilikuwa 3,000 wateja wagonjwa, lakini kwa saa hii approximately vile naangalia wako 2,000 and above, hawajafika 3,000. Na tumejaribu sana, tunataka tufike ile target yetu, kila mtu apate matibabu. Maybe tukirudi wakati mwingine hapa tutapata zaidi, target yetu itakuwa maybe 5,000. Tutajaribu tumalizane na wao kabisa, tuwatibu vizuri. Tukitoka hapa tutapanga, tenda tupange ili tuone ni sehemu gani tena iko na hitaji kubwa sana ya matibabu, ndio tuwataambia wananchi. Egati ya burwari begenka nigo bagokire getambukire kyo ko Steve Arika na kumwakira mbinya asoko banga ekampye yo twarorira abantu abange bachire na kuiranĩrio mwecimi gwitũ Steve Arika ng'ambuya mono na ndose senigwe ase ng'enjo yokobwaterana ne nyagitari yaito ya ronya gocha gokonya abantu baito una bono ndocha abantu baito abarwaire bachire ase obonge abande bagopimwa bakonyoru ng'a mbatakeire korifa gocha ase nyagitari erori gere gaiga ekobakoba buya nande yairana asibono abantu baborigwe wesokia eryo konyora obobwenya genkyo gona tebe na nere buya abantu baitu bagenda nyagitaria abantu mbaro bakurara banya kobera nyumba banya kugura mario gokurwa sekiduka ne bioski nigo nari kwera dibageri kubateina kiri nyagitari eranga sore gendo pimu pressure gendo pimu sukari kiagera keru monta chiri nyagitari amanyiru na kyarwarete nonye no burwaire abenge kinyambikira so mugondo ogetige kagocha gokerusi goikoriga muri no burwaire utachieti mapema goikoche koira chinga kichinyinge ne chibesa chitumeke chinyinge ne chinga kichinyinge ande chire toborema usande tonyora makwiri igo nere buya umuntu ogenda nyagitari orengwa ntokuganirio katurwarite Kurpoteria Ensoko TV kurasegeti kya nyantrago imeyegodi ebino ebungenya ribari chache county ya Kisii Chepethwel Machin Bienvenidos sana mulikito Pethwel Machin ya soro botioro goskabosio ekero kyo bobunge bwa West Mugrango Rogers Mutulio yokorigie ekero kyo nigo amochire gatia baraikorwa ase bunge yo ababere bakogenda ase chinyomba cy'oburalia nabo igogo chechelia oburai bomugusi kaukwana ime ya Mongorisi Mutulie kerekyo nigatuguteirale chinkuma buna nigarachiye korigia ekero kyo bokonyi bobugabana ime county ya Nyamira ase korinde ayenekirie here nigarabe gakobuli kero kyo bobunge bwa West Mugrango nagutumenye mulikito Steven Nyariki Embonde Omoske Rogers Muturi oyokorigie kero kyo bunge bwa West Mugrango ime county ya Nyamira nigesokire maiso marore na gosabe bitaseni bionsi biense ya Kenya nene mono biribia gusi kwene kinga nkorenga bare gati ya barai bari bakubareta eriogo kwanera mangana ase studio asekiria kwerange gati ya barai korwa se bunge ya West Mugrango nigo babeire bagose studio na kuongora gereko retera ubosoku egasaku kyomogusi ntagete kotebya the media stations the fourth state abantu muligaiga ekere mugochika abana siasa gocha media station for interview inkoba request mugende mugambe nabanene baino mugole chi machine njire chikori kwa alcohol blow mugo test yo muntu mwarana umuntu yo ngaye ekere ngo kyaina kyanyurangania gokonyole kere too much takoiro muntu ajikona kutwembara sibuno mugusi as a media station. So tafadhali we are tired abagusi basokire babwato bosokwa bonene. Na every time some of the leaders bakogenda on the media station bakogenda baerete obosokwa bonene sana. Abagusi rere bagotarambaligireti ya maiso isiga. No mugusi no muntu katarire kalega we have had great leaders from gaiga asoro kongorwa gusi. Nkie kibona bana ibago twembarasi like this. Okwana sensemo ya Mongorisi ase bunge ya West Mugrango ime ya Nyamira. Nigo Mutulie kerekyo atuguteirare chingumanga niga korigie kero kyo deputy governor aserere teneni ngaere kero gakorigine kyo bunge kwa West Mugrango 2022 na boleti obochumbe wa West Mugrango inkaira lakini makambaje 2027 again tundenge tiga ne lisolian
n'obuchumbe bwa West Mugirango. Negento ntagete kuba obuchumbe ntagete gusalia korosia ebinto byasalekire West Mugirango for the last 10 years. Ondete yora virosi otatiga Rogers Muturi eliogolia West Mugirango. Obuchumbe bwa West Mugirango. Tinana kubulikira bukende, tinana kubuli bwa MCA, tinana kubuli bwa senator, tinana kubuli bwa women rep, tinana kubuli bwa governor, egento nkubulia anywhere asengotara no buchumbe bwa West Mugirango. And of course mu might think I'm a business person. Iko chiga asimbugata bono nibere ya mumbugata ngokora boniga I'm a business person. Nega asiene nkuliboniga ni yo buchumbe bwa West Mugirango. Iko naende media mu basa kumbolingi nkuli mu antegerera sengo kwana sikokaiga no buchumbe nje nkobuli. Ondebwezi ukwana kenda outside what I'm asking mamukani yaya. Nigekereki omoturi aichane irebo kongunga na sekiere railway station yatarigo cha kobekwa asensemo ya Ikonge nonye maega yomorai omokoro bwense Uhuru Kenyatta kobeka egetange kikireri gechiweta roro al omosikoito Uhuru Kenyatta ekerali ngobugambi na toete station SGR gali town yeito ya Ikonge. Abantu tukagoka sana. Tukagoka tukamanyana bono chief factory tobugate Nyamira County and Kisii County. Chief factory I'm not talking as abantu bakole excavation kia soft stone. Transportation cost yecha yeito kogenda Mombasa echirego. Lakini SGR ebasa kuchaka ikaseito Ikonge it means echa yeito igewecha kuba transported to Mombasa at a lower cost and at the same time yaiko mapema igekerekio asegetira abasae babwate ibanda sobonke yokwene kingangu eriki barebo igomu nabakichikura eriogo chakwari bagane eriogi red okengo matiangi ekero umwana itoko lyobo nene bwense abantu abatanga nitoko cha kumwagera chikura nintwe abana bamwabo igondo utara register manya igo mwana oyo itoko lyobogambi tari kuchikonyora kura yao. Stephen Nyarikemone, Ensoko TV, county ya Nyamira. Biamano sana umurikeito Stephen Nyarikembonde asoro botioro. Abaraini go baboligwe wosira aboncholia begware asoko enekebna nkonyara bale echiro ase chinse chesko. Aniga kwanwa chingaki ogosiro kwa ruigwa no yokuligekero kyobojumbe emya South Mugirango Robert Mairura umanyikanite buna omu America asabwa tkobokonyi gochase amate ya mochama masasi nenchere yamo yogosira batali kwenyaro roboti rwasinchira yowekerano Bunenchereyemo yogosira batari kwenyara nigo yokuligekero kyobojumbe imya South Mugirango Robert Mairura umanyikanite buna omu America asira amate ya mochama masasi asokubaga chire nyomba nabo igokoba ibintu bagokwana nigo baorokyo mogokobo kubwatikana negetambukire kyo bono igero mogoka sengecho yo minto erura sengecho kokonyo yo minto konyo iserwa sakurara oruro bokonyo borubu yasa yemonezo wankorere gasi ali natebira asante bagokiro mushimiwa aso okokonyo mwana mujama konyo tali kwenyara bono twarore ngambi mono Robert Mairura mu America mbi mono aso kuiro kokonya abataka na bali batali kwenyara nabono yo minto muchama bagetenga onyorira sakorara lero mugolire beddings ando mwakachire nyomba mbiabono mwishimiwa nyasago siseni nonya naboni go bamwa koboko asiganga ya yokuligekirwo kyobojumbe nakolira yokumwakira ekura asobochori bolibosyo nigabana inchi baboligwa kubwata ekura naboigo gochora abarai abaikiranu Ndiamona nande twagokiu sana etwara gwariga ni mwesimiwa tokomwaji ngurunga soka kabisa na watu amonae ndokobwate sitorenga 27 egente kwake to mwesimiwa Matiang'i okuligi chikura na abande ekiagera Matiang'i akuligi obo president usiengima tobwate chikati erinde chekororekana buyanga na intunto segeto mwana oito oyo okuligi chikura obo president tubwatira na sonzi naende tuligi chikura so morembe gosegeta bagirango oyo bwate kepande
na inde tara register buno mwaki ekura akore bagenda IBC a register abo mwaki ekura erinde 2027 egoika anyare gochora omurayi oretege nigo barwa okuboria gochia ase omu America koeneke buna ngosirare abonchereria begware ilio koegenderia nabo igokonyora engeria ya keralituko Zoro mheshimiwa munabone rule 2027 akonya abantu abakubata chiwale naenda abaligeri mnaone market uchi America kirase bao ni banyole chibesa abantu baito butaka busire ekiagere emu ya Robert Mairura no gosirio butaka Kerubo Frida Ensoko TV Wasikawusia sorobotironde metinyi etano mega yomo MC muya we wodi yekerenyo imeye bunge ya North Mugrange County ya Nyamira Jeremiah Ongaro nigeso kire na gotebegati yabire ikiranire asegekeke egeke kaukwana imeya kiamugake nigo Ongara tebire yagendete korosia chibara cha Nyamira chichuma riechire gekendo nyanderema ebirasi bya ACD nabo igokobeka amache nigasabire omugusi amente chikura naliaraewe amagendera mange kolengana na magendero Jeremia Njengo Ngaro omuchumbo munya wekerenyo ward ebirasi bya ECD on education na have identified as ebinde byachakire ebinde bigenderete naende na identify baka na bekire budget for 2026-27 ngaitugo jikogenda na nyodere nga deficiency ya renge am addressing the deficiency naende toko enda 2026-27 budget year abirasi mbere toko jikwagacha naende ekero toko enda igoro ya amache bono igabuna torega on Friday and Thursday na igora amache muna bono kiamugake amache nata etegocha nte ko check nyoni jisoko jirje akambura kagatu etenkanga ina bantu baitu nkorosi tore amache nyoni chindoche nyaka wachiko bororo chibara na cho the key development partner asobo koreri tinto enda tukuigura chindo chibara chetu na ikonge chibara ngaibere na identified na cheire ji contract nyaka wachiko kore gas para ebare kogenda uchinya mate ebare kogenda chichuma tayari paka chichuma on Thursday amchitractanjarengo amache na aruete kurunya siorogoro ikaratangake chipara kero to goikana ende nyoe na iga kurenderie chieri ebara tayari igere almost being complete ebara kiama tukuruge kendo gochinyandrema igero almost 65% done ebara chibara goeta twarosirie nene ntogendete korosi embura neregerete angatu akor mbali bandu batana kubota jikura bantu bande barenge andonsi bairane tubwati jikura ase gusi na Kisi na Nyamira tutwara jikura chinyinge more particularly senginjo twe bangete na ende twe bangete bia ase buno burai weito wagusi umwaka oyo ntorengete ndutaete kurasa na ende tutaete tulia okurasa tulie ndagera erengia kurwase to kurasa weito my friend chikura kara chiko konya abantu 1.1 ngokonjira abantu per capita ekero sense statistics jiko irua sense ngima na bantu irua statistical nkubanga chire ngakia mwanto nyaike nyorekyo ngakia bantu bakonya konyora eshare yobotene nkubwense ekyo ekenagia konya ngakero chitwane manyere ngachikura irenga chire bantu mbarenga bare nyono obotene nkubwense botene nkubwe county ngo manya bare ngabantu baraiga na bange bayigwendagere niga Manchio murigereria kurasa roboti oroni otoko nyari bagali ogoso asumu tumukomoke igoto skato nyegera ngwira ntrasege keke kirebusio elinde tobeto gusanga amange Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi onye kubota libolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobili yaitu Yensoko TV twakere simi ase namba 0788
666663 gose turikiririe kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'umugusi. Magega ya televisioni Ensoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokwenyoria ogokwa okubondoria bono nabokonyoribaga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchoria 0788666662. Abagoto bankirubote chimbunde nabugo itababegwa kurendekera ubote chisemi nabugo siriyo bobegwa ekena kikiagera umugabo no kisi counter muske Paul Simbarati akoba hariga ni bonus bari basabe tobokonyi bw'ikibasa kuruca board choice chinsemo ye bungi ya South Mugrango gwikena asomuriga bokoina na kibasari umuyigo yamone kigima nigora koreka kitari kisana isatu cy'umutingo yokane bo mwaka bw'ikiri 2025 nomo hasigati Kenya marambe gucakira chinsa ibere cyamambya kwagachya nonyori bagarya bende gotengera umuyigo ayemaseyemo gweteregete seni kia usigete Ensoko TV mwensi mwariganiwe. Asumuro buligocha buburimi n'obutugi nitugete chingoko katuga marumanga tuga chinkanga katuga chikwilo katuga ebintu ebinge mono sana marumambo ata kifara ya tichinyinge chinganga na chibwa chakirete obutugi bwa ene kibwa lengi uchakira kurenda magena kurenda bichuchu wekera kurenda nkanga wekebene ranyore kibarua nubwo atogore muvyo beka chisfacture oichingoko mubekere chingoko etiga era ansekoni isiko iwankoni baka isiko ya Kenya Jumanne chinsebiri chabutuko numwiroroye Jumatano chinsa isano nemo chamubaso ande bunobo gole tietu onige cost 15,000 yetu yetu kumena isano obogole Buya kegemo mwancho muligari bwa Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono buya kegema inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambye Ensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango Diana Ndem togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kuru binto kuru mekitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu maito gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Eye Ensoko TV uburoso bw'umugusi.
kigima umwancho murigeria na ningo kwarigania ase ntunda ya kabiri togendera gusanga ime ya maya yensoko TV. Uskabusia sorobatironde nigo kumenya buna uyo kabeiro mwaziri w'ekisemi na bayigo yo kuriyekero ky'obugabana ime county ya Kisii Ezekiel Machogu nigatebire buna abasae na ubare neribaga lya bene lyo basemya na bayigo kubaresera abayibuli babo igoro yo botumikyo bobebwe kibese cye serikali ye county na bayige serikali enene kubakonya ase ogochora abarai abo bale no bakoreri obuya abatabuna nabe gakubwaterana nabasae asoborai hiwe county chingaki baramusire gosoa abisi oigoni gakwanire oborai bobe we serikali enene nakwene kibuna nigo morai bwense hatarikirania egatiye chira icyabarierete chingaki akorete etaro yabo gochia asorogongorwa gusi na gusaba abanyare kumusira Dr. Fred Matiang'i asiganga yayo kurigia ekirugo cy'oborai bwense tukuburia abachumbe baito baita abana baito moya babake ebiri erite basa gweta punga yo komenta ebango kyagara eribonege guchikuba ne faida erige guchikuba ito moyo na ende ntumaite ng'asense ito ya Kenya rero chigasi yakongire igo kire egento bago korabuneke bago korondia on rasima tubabwatesi na ende tuba encouragement none serikali nebwanete kuba encouragement punga yeito tubabwatesi ase kerenchera nate base ebigori byito abasae nga ekero mwangire nafasi yoko bigabana yito ya ino ya Kisii County ntubwaterane pamoja na abantu baito bonse be county koranga ekegori egeke nga kitogo gesira nga kitogo keburugera na barabuo bacha gutenere gesaku na ende na barabu banyare kwegokia no borayo boronge na mbarabu abange ase serikali ye county turabeke abande babe Kisii minister abande babe chief officer abande babe Kisii kiagara babwate chinguru na ende babwate ubumanyi bwo gukoregas igo ntusirikiane pamoja na barabu na bonse wakisanga ekenyoru gitu ge county ya Kisii kiachire mutwe inchencho yo monarenge serikali ya Kenya kwanza ebintu twarikirane tekaro twajete water park abantu ba mintumba inyori kwanza epara ya kurukeroka uja Kisii eyire ngote mono tugatebe pare rinko bari uyale nko bayarenge dual carriageway egente kyo tindo chinga kiabeire nkeri aso mupango bantu ba mintumba inyorete ibeno medical center eyo nero abegeto borosonga yagachwe unaba umonabo wense Kenya egento keriga kebwa egento twarikirane tenga Gusii nebwanete gutware airport enene kiagera abagusina abanyabiashara abagusii mbaga neti abange karoba ku Nairobi airport asabagoche gatabakana ngasironga gusenyanguso egento turoche nari bakugenda barabia suneka batebanga airport ngochere binte bimbiyo naroche chichiro eyire gasi county government chichiro echinde chigo chikoigorwa biashara bitayo kende getayo alia talinga priority itubuno mugusina kikeri tuganeti tubwate bintu tuganeti ebintu biraigore biashara ebintu rarenga na intwe amagendera itumbu yale igo tindaroranga kende nkerekie ngencho kegoja gokorwa utetiga pengine egento bagoja gokora siasa eri ya kawaida na ende abantu baita bagusimo inyore intuntu bwate umurayi itokoro ku Fred Okengo Matiang'i ujinero umurayi w'abagusiya abantu baitabire na ende tosabete nga nero guchukugamba Kenya at the 60th president ababwatani bekiombe kia mtetezi ekio gekwigerera obwene bwa mwanyabantu nigo baruro kogoserera guche gukora ukurubikana elio gesegeto mu waziri w'ekinguru cy'umuriro nabo igo ibo boncherera gwetigia emirimo kubatikana no bututukano bugendete kwenekigwa emeyense ya Kenya baukwana litko lyerero kuraso mucho Nairobi abarayi bekiombe kyo niko baigo batebire serikali ya Kenya kwanza nigo yasinyirwe emirimo na kige kugera kira chingaki ebwate obututukano ao mulikito Linet Nyambane no roboti orwe
Ekiombe kia basae giokwegerera obwene bwa mwanyabantu kia Mutetezi kiagikeirie bororo obututukanu boreo imeyense bwa maguta gukwana imeyo mucho Nairobi isiko ya magacho yekigambero kia Milimani abarai bekiombe kyo nigo baruro kuboria guchia ase omwaziri bw'ekinguru cy'omurero n'amaguta Opiyo Wandanyi omwaziri bw'obonchoreria Ali Kinyanjui nabo igo omu-CEO bw'ekiombe gyokorenga obuya bw'ebinto KEBS gwetigia emeremo rimorioka obotuki bokorwe. Mutetezi notes that junior and technical officers have already faced arrest, interrogation or removal, yet the cabinet level principals whose offices appear in the same approval chain remain in office. This creates a perception of selective accountability, undermines public confidence in of investigations, and risks interference, direct or indirect, with ongoing inquiries. The doctrine of public responsibility requires that where ministerial offices are implicated in decision-making, leading to potential public harm, the holders of those offices step aside to allow impartial investigations. Abaraya bo nigo bono batebire amaguta ayo aretwa imeyense nigo are amabe gochia ase obochenu bwa mwanyabantu nabo igo ase ebyoma. We know very well that sulfur, it's a very hazardous chemical, yet he knew everything. Then he parastatals, because of love of money, they decided to import the fuel to use the Kenyan SCA as a checking tool for counterfeit products. That fuel has already docked in Mombasa, and the ship that brought that consignment has sailed to South Africa. This country is riddled with scandals, from sugar with mercury to substandard cooking oil. Today we are talking about another triangle of wickedness that is implicating the Ministry of Trade, Ministry of Energy and Petroleum, and KEBS. These three parastatals or organizations in this country connived to import substandard fuel into this country. As a consumer, as an active citizen, as a Kenyan, I'm concerned. I have a vehicle, I have a motorcycle. Will my motorcycle, will my motorbike and my car consume that substandard fuel? And will the government compensate me for any mechanical damage to the engines of my vehicles in case my vehicles use that substandard fuel? Fuel that has manganese, sulfur and benzene in it poses an environmental harm and a potential risk to all of us. So we need a clarification on whether the government is going to distribute this fuel or destroy it. Chingakie chiechio nigo abasaya bo bamochiri omwaziri Opiyo ase ogotoma ebibago ebyo byabasagana nabo igo byasagana abararia egento keirera amonchoreria ase omoroberio yo oregokorekana korwa ensemo ya Chest House na koiro goika ase kigambero kia Milimani. As what you're asking, President, that the culture of goonism have been cultivated in this nation. June 25th, when as young people we took it to the street, we saw the police walking side by goons. Today again, we have seen the similar situation. As young people, when you're questioning the government, the so-called PS, who feels like he's a goddess or a sort of a god to us, he is sending goons to beat our media people, steal from them, and telling us that the government is theirs. Venye umetuma goons leo, within those 48 hours, kama hautakuwa umeresign, itabidi tumeonana na wewe na umeonana na wananchi. Na mimi pia sitaki nikitoka kwa nyumba niambie bibi yangu nisiporudi jua nilikuwa napigania hii nchi. We want you to save lives, and that's why tumeita hii press na tukapatiana 48 hours ultimatums, failure to which we will mobilize anyone who feel like this country is heading towards the wrong direction. Tuingie kwa barabara, tupige makelele, tuchome tile, tufanye kitu yoyote hadi malilio ya Wakenya na malilio yetu yaweze kuangaliwa. Korpoteria Ensoko TV, Eritariane Linet Nyambane. Bimono sana umulikito Linet Nyambane asogo twaliganiria robot yorwe. Abwatani bekia magia ODM abo bareme serikali nigo bakanira umurobilyo bwo gucheko bagachi ngongo cya gisiasa ase ogotenena ebirogo
baukwana ekero kigeikara ekio egati ababunge ba ODM nigo batebire omorobiri oyo nigo goita obosibore bwe byama na kogenda mamincha ye katiba waigo nigo bakureire buna omorobiri oyo oisa gwikiranirwa nigo rairanie ense ya Kenya ase chinga kichiri chikiama ekemo because I did attend. I sent my apologies for NDC, I wasn't there. That if there is a party position on zoning, I have not seen a communication on it. And so if there is a party position on zoning, I will respect the party position, even though I don't agree with it. That is allowed. I may not agree with the party position, but respect it. So if that is a party position, I will respect it, but I do not agree with the concept of zoning, and especially the way that we are going about it. The way we should be operating, because we actually have a broad-based arrangement with the UDA, what we should be doing is strengthening our party, and having strengthened our party, then you have normally the way Baba used to do it, have quiet negotiations with our coalition partners. Not go the way we are doing, throwing tantrums and chest thumping and threatening, and all that. I don't think that's the way to build coalitions. That Kenya is a multi-party democracy with over 100 political parties registered so far. Today, there is public participation that is ongoing to register 4 more political parties. So we have more than enough political parties in the country. And therefore, if one so chooses to zone a particular region, I do not know whether all the political parties will agree to zone particular areas for particular political parties. But if that is not the case, and we are only targeting ODM as a party and UDA, then we are disenfranchising those political parties. And therefore, I think the issue of zoning needs to be looked at in context, that we will not pattern this country only alongside 2 political groupings. If it is only 2, then we are getting it wrong. But if even DCP can secure ground and zone areas for us, then it is a conversation that we can entertain. But we will not segregate this country just for ODM and UDA as political parties, which cannot be limited. So no one can be gagged. In fact, if we so do, we shall be going against our own constitution that the late former Prime Minister really fought for to achieve. Finally, we may go back to the single-party dictatorship if we are not careful. Omaseneta wi county ya Nyamira Okongo Mugeni asentu ndende niga mochiri omugavana wi county yo Amos Nyaribo asogotaikirania obokoreri obuya imeye county yo akwana niga ne kyobutumikyo bube wenibo korengana n'isabu yo Auditor General. Omugavana Auditor General yadena enyagitari yawe ndakwaga chinya mwitireko abakazi ba Nyamira baratware amarwere amaiso yanya kohera bakabona adanga nonye chiwese jawe kirwese nyagitari yeye wese chinju njanya koredro mwananchi wa Nyamire faida ikiaira nyagitari yeye yanya koigorwa ekonye umwananchi utari kwenda bakanyamwitireko chinyagitari nayo ire ndio Auditor ko gera bona tari okongo mugenyi okoligera report yo Auditor no mu accountant yosomirwe na koligereria ebitabu bya serikali ngiyosa chikotume ototevinga ayo no korara chitoro chinyagitari ne bwate faide sabantu ba Nyamira yaiwoirwe erudume sabantu ba Nyamira ne chinyagitari chonsi pi chiri kire ase report yo Auditor General ejango chirigere libuya otobangere emokwa ya munga chinyagitari ejo no tebanga chiwe soto mere ko Nairobi ngwa chitimiete buya chinyagitari chingo kara chiregas gavana Nyari
Manchu muliere gwikira gabo no to gwikira omweli obo kumurikira mangana maya ense yamo imeya Nsoko TV tumira nechinsa isato astrabe to gusanga amangi literane nkerubo Frida ni otogwatenere Brian Achaka Barnabas Sondari na boigo Misef asoko eneke na chibicha niliogira gwikira sole asinchire ya Benetos kale ndako bwatimiro bilinde migeta sinikega.